la situation o ɲaadi nuŋ Libya? Tripoli kono kaŋ. Tripoli, alhamdulillahi rabbil alamin. Tripoli, i ka a fo le a baluwo maŋ koleyaa. Tooɲaa, niŋ a tara kodoo be i bulu. Kodoo niŋ wo be i bulu daa wo daa, jee te koleyaa la. Bari Tripoli mu dinkiraa le ti meŋ koleyaata. Kaatu Tripoli, ite buka i laa noo i ye sii noo a ɲaama. Hake la kamma kidoo meŋ ka kuma Tripoli saatewo kono. Tripoli kidoo be kuma la doroŋ. Haa, luŋo doo be jee, ntelu tarata nuŋ jee waatoo meŋ na. Wallahi, year 2015. Wo tumoo, tumoo doo be jee, nte fo n ka a fo ko fo n be n laa la le bii fo fanoo keta moo te faa la, nte n buka wo miira. Kaatu i ka tara keloolu la, bomoo si bo noo jee le, a ye naa boyi ali la foyer kaŋ. Kaatu bomoo nene boyita foyer doo kaŋ jee, moo meŋ faata wo to, Ala dammaa le ye a daŋo loŋ. I ka a faamu ne, naaroolu faŋo dammaa ka tu keloo la. Saayiŋ Tripoli wo mu meŋ ti, sabaroo doroŋ, niŋ i be jee i ye sabari doroŋ. I niŋ moo kana kuyaa, niŋ naaroo ye baŋ naŋ i ye i deyi. Feŋ wo feŋ daal, feŋ meŋ be jee, niŋ i be tara jee, i ye sabari doroŋ. Saayiŋ niŋ i bota jee fanaŋ, muŋ ne fanaŋ naata koleyaa, Tripoli mu dinkoo le ti, niŋ i ko Tripoli kono cuk, i te finti noo la kooma ɲaato nte. Saayiŋ meŋ be fisaa la faŋ, wo le ɲiŋ ti ko i ye duŋ baa la, i ye naa Italy. Wo le fanaŋ fisaayaata. Haa, bituŋ i ye kuwo bee tu Ala bulu kaatu nte be jee le kabiriŋ n be Tripoli kono, n naata bo, i naata n puus, n na puus dulaa foloo wo mu Tajura le ti. Kabiriŋ i ye n puus Tajura suutoo meŋ na, moo 115 le be kuluŋ kono. Kuluŋo taata domandiŋ, kuluŋo ɲiŋ a soota. Moolu bee ko kuluŋo soota. Wo luŋo ntolu bee keta, Ala dammaa le maŋ ke furewo ti, bari n keta furewo ti fo ka pare. Moolu ko hani ɲinnu silata le, ɲoo saboo keta kuluŋ kono. Doolu ko ŋa seyi, doolu ko ŋa taa, ɲinnu silata le, bari jee niŋ jee, jiyo ka futa moolu tali kuloo to. Moolu bee kammenta ko kuluŋo soota le. Saayiŋ kapiteenoo ko, ali i batu ŋa koofu, ŋa muru. I ye a loŋ faa kapiteenoo maŋ feŋ loŋ. Kapiteenoo doolu fanaŋ jamaa be jee, kapiteenoolu le ka moolu faa. Ka i faŋ ke kapiteenoo ti, waatoo i maŋ feŋ loŋ. N be a fo la kapiteenoolu, ali sila Ala la, kodoo kana diyaa i ye, aniŋ Italy taa, i ye a fo ko i ye hadamadiŋo ɲoŋ 100 niyo tiɲaa. Ka a fo ko teŋ, ŋa kuluŋo noo, waatoo i maŋ feŋ loŋ. Kaatu ntolu la kapiteenoo hani feŋ a maŋ a loŋ. Kabiriŋ ka a ye ko, a ko saayiŋ moolu bee sii a ye koofu, a maŋ koofu noo, masiŋo faata a bulu. Kapiteenoo faŋ labaŋo a ka a fo ntolu ye, ntolu kiliyaanoolu, ali m maakoyi ŋa kuluŋo mala. Ŋa a katali katali jee fo a meta kuluŋo faŋ ko puf. Allahu akbar kumata kuluŋ kono. Moolu bee wuurita, doolu be kumboo la, doolu be Ala fo la. Feŋ wo feŋ. Wo luŋo le ŋa a je Nigerianoo a ko la ilaha illallah. Fore a sonta Ala ma wo luŋo. Haa, ŋa a seedeyaa le, billahi wallahi. A sonta Ala ma wo luŋo. A sonta Ala ma, a ko la ilaha illallah. Nigerianoo, anduŋ a maŋ tuubi. Bari wo luŋo a sonta Ala ma le, a tuubita. Wallahi si. Bataa ɲiŋ na kuwo kamma. Bataa ɲiŋ la. Because niŋ a moyi ko ɲiŋ baa kono jelu dunta jee, wallahi i ko, comme tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ, ɲiŋ ne be a fo ko international sea, doolu be a fo ko Mediterranean Sea. Ustaz, meŋ ka kuu ke na jaŋ. Ite a miira, ɲiŋ accident meŋ ka ke jiyo kono, ite be dimaa la la fault fo la jee, fo traffic soolu la meŋ ka moolu dundi kuluŋ kono baŋ, fo meŋ ka moolu rescue wolu ka late baŋ, fo atelu immigrants soolu meŋ ka tara kuluŋ kono, atelu faŋolu ka ali faŋ faa baŋ? Ite ye miŋ miira, dimaa le mu ɲiŋ cause ti meŋ ka ɲiŋ accident baalu saabu? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko i ye a fo ɲaameŋ, a bee ka cause le. Ɲiŋ kuwo i ye meŋ bee fo, a bee ka ke le. Tumoo doo, a ka ke sulaalu faŋo mennu ka moolu puus. A ka ke wolu la fault le. Tumoo doo, a ka ke ɲiŋ moolu faŋo meŋ be kuluŋ kono, wolu le buka soŋ ɲoo ma. Ɲaadi? Kaatu kuluŋ kono, ntolu la kuluŋo. Wax dëgg Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, bari doolu be jee, wolu be ɲoo baanaŋ kenseŋo la. Doolu be jee, wolu be Kuraŋ karaŋo damma. Nte faŋ tarata wo kono, haa, Ala la deemaaroo kaŋ, m be Ala daani la doroŋ, m be a fo la moolu ye ko, ali ŋa karaŋ, ali ŋa Ala la kuwo miira, jaŋ maŋ ke fitina dulaa ti. Bari doolu be jee, wo kay hadamadiŋo doolu be jee, wolu buka i la kuwo baayi noo, a maŋ possible. Haa, doolu be ɲoo baanaŋ na kuluŋ kono teŋ ne. So, muŋ ne ka a tinna fanaŋ, jamaa be jee kuluŋo ka boyi, niŋ i ye kuluŋ baa je a ka naa. Moo wo moo ka lafi le i ye a je. Haa, bari kuluŋo meŋ ye a loŋ ko silaŋ batoŋo bi naa ali taa la, ali siita doroŋ ali tenkuŋ. Niŋ ali siita ali tenkunta, niŋ Ala ye a ke, inshallah, batoŋo wolu bi naa le fo ali daa la, i ye ali muta kap, i ye ali la kuluŋo saba naŋ fo ali la batoŋo to, i la batoŋo to. Bituŋ ali sele kiliŋ kiliŋ, kaatu i ye ntolu ke wo le ɲaama. Hani moo maŋ tu jiyo kono, ntolu Ala la deemaa, n na kuluŋo, hani moo maŋ faa. I ye a je le, niŋ ali tenkunta doroŋ, niŋ ali ye batoŋo je, ali tenkunta, bari meŋ ka maasiiboo saabu, niŋ i ye batoŋo je, batoŋ baa ka naa, mennu be santo, walla naata kuluŋ baa le teŋ, i ka a je le doolu ka a fo mennu be santo, wolu le foloo ka a je, bari mennu be duuma fanaŋ ka a fo le i be wuli la, wo siifaalu ka maasiiboo saabu. Aniŋ fanaŋ niŋ kuluŋo loota, moolu ka ɲoo saabaŋ. Nte le foloo be sele la kuluŋ baa to, m be foloo, wo fanaŋ ka kuluŋo ɲiŋ yelemandi le, wo bee mu maasiiboo le ti. Sulaalu fanaŋ tumoo doo i ka kuruyaa baake, i si a je, niŋ ali ye i batandi, ali m puusi, ali m puusi, i si a je i ye babari fuuriŋo naati, i ye kuluŋo ɲiŋ dadaa. Wo babaroo meŋ ye a loŋ ko hani i taata janniŋ janniŋ fankaasoo ye a taki le, babaroo bee kati. Wo fanaŋ ka maasiiboo saabu le. Wallahi, aniŋ meŋ siyaata. A siyaata. Ustaz, i ye a loŋ moo doolu faŋ ka a moyi ko wo mu tooɲaa ti. Bari communication o niŋ, ali niŋ rescue team o la waatoo, bataa kuu te jee. Bataa be jee le kendeke. Ntolu wo, kaatu ntolu benta, ntolu kabiriŋ ntolu naata, n dunta international. N na kapiteenoo ɲiŋ ye resi, a ye i call. Kabiriŋ a ye a call, a ko a ye ko ŋa ali je le, bari ali be jamfariŋ ne kendeke. Ali be jamfariŋ ne. So, wo tumoo, i ye a faamu, ntolu la credit ko, naaroo le ye meŋ ke, i ye a loŋ mobiloo ɲiŋ naaroo le ka a dii i la, i ye a faamu, 5 dinar dammaa, dinar 5 dammaa, i ye wo le ke, i ye wo le kodoo ke jee. Ntolu la credit ko banta juuna le. Ntolu taata le, n borita koteke, fo aransaroo tambita, tiloo bi naa boyi la, kabiriŋ ntolu ye ntolu puusu 1 o'clock suutoo, jumaluŋo. N be kuluŋ kono fo fanoo keta. Fo koteke aransaroo siita. Aransaroo faŋ tambita. Niŋ Singapore, Ala ye n deemaa, Singapore batoŋo ŋa wo le je. Wolu, n bulata wolu nooma, wolu naata Italianoolu call, wolu le ye n maakoyi Singapore. N be jayi la, n be nimbaari la. I ka moo jamaa le maakoyi baa kono. I naata Italianoolu call, wolu naata n taa. Saayiŋ itolu janniŋ, kabiriŋ Italianoolu call, i naata i la kuluŋo faa le, i ko ntolu fanaŋ ye n na masiŋo faa. Saayiŋ i be n jiibee la, n be ɲoo jiibee la, fo Italianoolu naata n taa. Woto i la wo mu kuu kende baa le ti. Singapore, wolu le ye ntolu maakoyi. Bari bataa be jee le kendeke moo.